Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün metin okumaları yapacağız arkadaşlar ve konumuz düğündür. Fransızca olarak mariage deriz. Başlıyoruz arkadaşlar. Ayşe ve Sara arasında geçen bir diyalog. Salut Sara, qu'est-ce que tu fais? Merhaba Sara, ne yapıyorsun? Salut Ayşe, je regarde les photos des endroits que nous avons visités l'autre jour. Toi, que fais-tu? Merhaba Ayşe, geçen gün gittiğimiz yerlerin fotoğraflarına bakıyorum. Sen ne yapıyorsun? Je me prépare à aller faire les courses ce week-end. Sevgi, la sœur de mon ami proche Seda se marie. Je pense aller à son mariage. J'ai besoin de faire des courses pour lui. Alışverişe gitmek için hazırlanıyorum. Bu hafta sonu yakın arkadaşım Seda'nın ablası Sevgi evleniyor. Onun düğünde gitmeyi düşünüyorum. Onun için alışveriş yapmam gerek. Son kez alayım. Salut Sarah, qu'est-ce que tu fais? Salut Ayşe, je regarde les photos des endroits que nous avons visités l'autre jour. Toi, que fais-tu? Je me prépare à aller faire les courses ce week-end. Sevgi, la sœur de mon ami proche Seda, se marie. Je pense aller à son mariage. J'ai besoin de faire des courses pour lui. Devam ediyoruz. Ah, vraiment? Ah, öyle mi? Oui, toi aussi. Aimerais-tu venir au mariage? Evet, sen de düğüne gelmek ister misin? Bien sûr que j'aimerais beaucoup. Je n'ai jamais assisté à un mariage turc. J'apprécierais beaucoup. Peux-tu me parler un peu de ce qui se passe lors du mariage? Elbette çok isterim. Ben hiç Türk düğününe gitmedim. Çok sevinirim. Düğünde neler yapılır biraz anlatır mısın? Alıyorum. Ah, vraiment? Oui, toi aussi, aimerais-tu venir au mariage? Bien sûr que j'aimerais beaucoup. Je n'ai jamais assisté à un mariage turc. J'apprécierais beaucoup. Peux-tu me parler un peu de ce qui se passe lors du mariage? Anlatıyor arkadaşlar. Şimdi biraz uzunca. Bien sûr, laisse-moi t'expliquer. Tabii ki anlatayım. Les mariages en Turquie commencent généralement à partir du vendredi et durent 3 jours. Türkiye'de düğünler genellikle Cuma gününden başlar ve 3 gün sürer. Le premier jour, un drapeau est approché à la maison du marié et les préparatifs commencent pour le lendemain. İlk gün damadın evine bayrak asılır ve bir sonraki gün için hazırlıklara başlanır. Evet, doğru telaffuz ediyorum. Le premier jour, un drapeau est approché à la maison du marié et les préparatifs commencent pour le lendemain. Söyledik bunu. Dans la soirée du deuxième jour, une nuit de aînés aura lieu chez la mariée. İkinci günün akşamı gelin evinde kına gecesi yapılır. Evet, une nuit de aînés aura lieu chez la mariée. Söyledik. Il y aura un divertissement à la nuit du aîné. Devam ediyoruz. Kına gecesinde bir eğlence düzenlenir. Evet. Le aîné est parfait. Evet. Le aîné est fait sur la mariée accompagné de chansons folkloriques veya le aîné est fait sur la mariée accompagné de chansons folklorik. Bu şekilde telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Kına gecesinde bir eğlence düzenlenir söyledik. Türkler eşliğinde geline kına yapılır. Türkler şanson diyebiliriz arkadaşlar. Ama burada belli etmek için folklorik ekledim. Devam ediyoruz. Ensuite, un repas est pris et divers jeux traditionnels sont joués. Sonra yemek yenir ve çeşitli geleneksel oyunlar
oynanır. Le troisième jour est le jour du mariage. Üçüncü gün düğün günüdür. Les mariés et sa famille prennent la mariée et l'amènent à la maison du marié. Üçüncü gün düğün günüdür dedik. Damat ve ailesi gelini alır ve oğlan evine getirir. Lorsque la mariée vient à la maison du marié, le mariage commence. Gelin oğlan evinde geldiği zaman düğün başlar. J'ai compris. Alors, que signifie prendre la mariée? Anladım. Peki gelin alma nedir? Avant midi, le troisième jour, la famille et les proches du marié se rendent chez la fille avec le marié. Üçüncü gün öğleden önce damadın ailesi ve akrabaları damatla birlikte kız evine gider. Evet, öyle dedi değil mi? Avant midi, le troisième jour, la famille et les proches du marié se rendent chez la fille avec le marié. Les frères de la mariée attachent une ceinture rouge autour de la taille de la mariée et la remettent au marié. Gelinin erkek kardeşi gelinin beline kırmızı bir kuşak bağlar ve damada teslim eder. Le marié fait sortir la mariée de la maison. Ils vont chez l'homme avec la mariée. Evet, ils vont chez l'homme avec la mariée. Damat gelini evden çıkarır, gelinle birlikte erkek evine giderler. Cela signifie prendre la mariée. Bunu gelin alma denir. J'ai compris. Alors, qu'est-ce que signifie prendre la mariée? Avant midi, le troisième jour, la famille et les proches du marié se rendent chez la fille avec le marié. Les frères de la mariée attachent une ceinture rouge autour de la taille de la mariée et la remettent au marié. Le marié fait sortir la mariée de la maison. Ils vont chez l'homme avec la mariée. Cela signifie prendre la mariée. Fazla mariye oldu değil mi arkadaşlar? Ve farklılar nereden bileceğiz arkadaşlar? Kelimelerin sonunda gelin ise arkadaşlar aksan gravdir. Gelin ise arkadaşlar ekliyoruz. Damat ise kaldırıyoruz. Bu şekil. Anlıyorsunuz bunlar zaten. İsimlerin cinsinde bunlar işledik. C'est beau. Qu'est-ce passe-t-il ensuite? Ne güzel. Sonra neler yapılır? Le mariage se fera dans la maison du marié. Damadın evinde düğün yapılır. Tout le monde s'amuse, chante des chansons folkloriques. Herkes eğlenir, şarkılar, türküler söyler. À la fin du mariage, chacun rentre chez soi. Düğün sonunda herkes evine gider. Le marié lève le voile de la mariée et met les ornements. Buna prie pour voir le visage de la mariée dedim arkadaşlar. O şekilde karşılık verdim veya çevirdim. Bu konuda katkılarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorum kısmında. Damat gelinin duvağını açar ve geline yüz gürümlü takar. Yüz gürümlü ile ilgili arkadaşlar bana fazla bilgi verebilirsiniz. Daha iyi çeviri yapabilmem için yorum kısmında yazabilirsiniz. Ben buna prie pour voir le visage de la mariée. Genelde damat ve gelinler birbirine görmeden önce evlenirler zaten ve o günde yüzünü görür ve yüzünü görmek için bir takım süsler, hediyeler verilir ve buna onu gözün bakmak için bir karşılığı olarak öyle biliyorum ben. Yanlış da bilebilirim. O yüzden bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Tekrar devam edelim. Neredeydik? À la fin du mariage, chacun rentre chez soi dedik. Les mariés lèvent le voile de la mariée et met les ornements. Evet, et met les ornements. Comme ça, le mariage se termine. Damat gelinin duvağını açar ve geline yüz gürümü takar. Böylece düğün biter. Alors, que veut dire prier pour voir le visage de la mariée? Peki yüz gürümü nedir? Söylediğim gibi bu şekilde karşılığı verdim arkadaşlar. Siz daha
en uygun çeviri bana söyleyebilirsiniz yorum kısmında. Avant que le marié ne découvre le voile de la mariée, elle attache 5 pièces d'or à un ruban, ouvre le voile et le met sur le cou de la mariée. Damat gelin duvağını açmadan önce 5 tane altını bir kurdele bağlar, bir duvar açıp gelinin boynuna takar. C'est ce qu'on appelle pli pour voir le visage de la mariée. Bunu yüz görümü denir. Très bien. J'ai hâte d'aller au mariage le plus tôt possible et de prendre plein de photos. Çok güzel. Bir an önce düğüne gidip bol bol fotoğraf çekmek için sabırsızlanıyorum. Avant que les mariés ne découvrent le voile de la mariée, elle attache 5 pièces d'or à un ruban, ouvre le voile et le remet sur le cou de la mariée. C'est ce qu'on appelle pli pour voir le visage de la mariée. Très bien. J'ai hâte d'aller au mariage le plus tôt possible et de prendre plein de photos. Bu dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Yine unutmayın arkadaşlar, kanalımıza henüz abone olmayanlar abone olabilirler. Videolarımızı izleyip beğenebilirsiniz. Yorum kısmında yine söylediğim gibi yüz görünümüyle ilgili bana bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Bekliyorum size. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Au revoir les amis.